Richard Jumwendo Banda ba na nchindi zose Your Excellency zikale mmaro mwake. A President, nchito iyo nilinayo na misaaya njichoko chomene njakuti nimpokerereni ngeti wa Ndale kuno ku North Region. Kumpokererani ya President mumaro mwaine na mwene kwenuso mumaro mwa wawana Bukezi Msukwa waku North Region. Kuna mwiza Nkumpoto padomuli pamzimba pakati pa Mpoto lekani batata inkosi ya makosi bampokelera ninge ndipo bampani vitumbiko kuti vendenge namwe na makosi yao ndipo chigomezwa chao chakuti pa 16 September para majumba vendengeso namwe chifukaliwe ngeri mafumu bagula nchiti na bomero lilipo wayeta inkosi ya makosi. Ba President mkumbani muongeni chomene chifukwa cha kupanga program kuti muzakakazikishe kampeni kuno kumpoto chaka chino tikumuongani chomene President chifukwa mukumbenge muramukashitira launch ku Central Region ikakwana because that was national. Kwani maona kuti nchiwemi mwizeso kuno kumpoto muyendereso ma region ya Nyake kuti mkashitira launch campaign ni nchindi zikuru chomena President hizo matipa isiwe na Mpoto ndipo tikumbatipangane pano kutendenge namwe ndipo kampeni hii Your Excellency tichitenge ndipo timovwire ninge bwana kweni sote wovwirenge wena Malawi chifukwa wena Malawi chilakukumba wakumba chitukuko chirutirire wena Malawi chilakukumba wakumba umoza uoimu mukazikisika urutirire wena Malawi chilakukumba wakumba mutende muno Malawi ndipo vyose hivi Your Excellency visa chifukwa cha urongozi winu visa pass pa urongozi winu. That is why Your Excellency we are saying thank you so much and we are going to work with you and we are going to make sure that pa 16 September imwe murutirire kulamura charo cha Malawi. A President tichitenge kampeni kuchitipa chifukwa cha mseu wa Iromba uwo wayamba kwenda Makora ndipo tina chigomezgo kuti mubarizgenge mnyengo iwemu Your Excellency. A President tichitenge kampeni kuchitipa chifukwa cha stadium yomwe tizengera imwe a President ndipo nati nichite ripoti pano maona Bukezi Msukwa kuti masevero ya kwamba kashitika juzi hapa ndipo for the first time Your Excellency stadium ila ikashita raise over 200 million ndipo ndarama hizi kuti zifike hapa na zikajumba zikafika even 300 million kwani matikiti yakashita kumara kwa kuti nchito Your Excellency magwira. We have every reason to campaign for you in Chitipa and many other projects Your Excellency that you have done in Chitipa district. Your Excellency, we have a reason to campaign in Karonga chifukwa cha maji ya weme awa matipa kula kukaronga kwa niso chifukwa cha irrigation system hiyo mwapereka kula kukaronga. Hivi Your Excellency ni vimoza mwa vinandi vwa machita muboma la Karonga. We have a reason to campaign with you and campaign for you Your Excellency in Karonga district. Bwana mkutizengela somseu wamechomene kurumbi ntalile Chitipa ndipo kurumbi kula tili nacho chifukwa cha kumuongelani kwa niso tikuruwa cha Your Excellency chifukwa cha irrigation yuweme Yehova wampani imwe ndipo makazikisha na kurumbi uwa Your Excellency tikumuongani chomene. Kwa niso a President rehabilitation ya M1
Ayi 10 pa 10. 10 pa 10. Jete ila mkumanga kula kulikoma Your Excellency nchifukwa chikuru chomene ize ngati vena likoma kuti muongeni ndipo tichite kampeni ya imwe kuti mpaka vitukuko vinandi palikoma vichitike Your Excellency. Maji ya wemi kweniswa na irrigation system iwemi iyo Mwatipa kula kunkhatebe ise tawatonga tikuchitemwa chomene chifukwa cha hivi ndipo tikupangana Your Excellency kuchiteka kampeni chifukwa cha hivi pera cha na vinandi ivi mwatichitira mula muboma la Nkhatebe Your Excellency. Stadium iitirimo Your Excellency next from Bingu Stadium ili muno mumuzimba chifukwa chikuru chomene Your Excellency choti kuona kuti kwena kwenda namwe muno muzimba. Office complex yapachanya chomene yakwa district commissioner president mkagonde kutali na moto imwe. Pakuti ni kampeni ya president na kumbani malizike na makani yaga ile kenge kwa kampeni mpanyangu yo ya vinandi kwani pakuti ni kampeni bwana nipempe waka ngati vena mpoto tienti kolera neko. Para tilinazo mbembe pakati pitu tipaike danka tiza muzitoraso mbembe zitu after 16 September. Kutukana pakati pitu ngeti vena mpoto tienti leke danka tikolera neko mwakuti ulendo huu uleta kutisuzya. Tireke kuwana mtima wakuti ine nkukumba ichi para ndine cha mbepa liji wangatora mtima wara nguwe miyae nyengo wa kupeleka ni chiuta. Nyengo wa kupeleka ni chiuta. Nyengo wa kupeleka ni chiuta. Tiyali timulekere chiuta wabe chiuta. Your Excellency pakuti ni kampeni makani yaga tipaike danga tizakayowe makora after 16 September. I thank you so much Your Excellency. Taonga chomene bwana arasi focha speech wemi Mwatipa nyengo ya sono tichemenge ora Minister of Information also mba campaign director Adada Moses Kunkuyu kuti watiyo yiske para wakumalawaka mbotosha kufumakula kulumpi nozekani kweneso wanyitu wahonara kufumakula kunkatabe nozekani pa umaliro skefa naweso nozgeke then SG wazamtio yiska yeo. Kwacha. Kwacha. Chakwera. Chakwera. Ife watu ndi ndani. Watu ndi ndani. Ulemu ino wa president watu, president wa dziko la Malawi komanso chipani cha Malawi Congress Dr. Lazarus Chakwera. Ulemu amayi wa fuko la Malawi, Mai Monica Chakwera wa First Lady. Ulemu
inu Mai Catherine Gotani Hara amene muli speaker wa National Assembly. Ulemu wanu Ambo Richard Chimwendo Banda, a Secretary General, nduna zonse akuluakulu onse achipani ma MP athu mulandire ulemu wanu. Agogo athu inkosi amakosi Mbera the 5th mulandire ulemu wanu ndi mafumu onse. A President tapatsidwa mpata kuti tiyankhulepo kuchokera ku Directorate ya Campaign mu chipani cha Malawi Congress. Koma choyambirira tikuthokozeni chifukwa dzana mwakhazikitsa manifesto yanu ya mmene mukufuna kutukulira dziko la Malawi kuchokera chaka chino kukafika mpaka 2030 komanso kukhazikitsa maziko atsopano. A President mwakhazikitsanso campaign ndipo masomphenya anu mwafotokozera bwino kwambiri zimenenso mufotokozere masana ano, koma zikuonetseratu kuti cholinga nchotenga dziko la Malawi lipitebe chitsogolo. Sizitidabwitsa Your Excellency wena akadzuka nkumailo zachala ndikuyitukwana kuti imamveka ngati nthano, koma pakutadza aka 5 tikukhulupirira kuti iwo amaona mtsogoleri otumikira anthu mwa Lazarus Chakwera. Tikukhulupirira kuti omwewo okayikawo aona Lazarus Chakwera akuluzanitsa Malawi yonse ikhale dziko logwirizana. Aona Lazarus Chakwera akukhazikitsa maziko okuti tonse tikhoza kumatukukira limodzi ngati dziko. Omwewo aona Lazarus Chakwera akuyika chidwi chapadera chokuti katangale mdziko muno tithane naye. Aona Lazarus Chakwera akukhazikitsa ma foundations okuti dziko lino lizikhala logonjera lamulo. Kotero a President, ife ngati anyamata anu tithamanga molimba ndi masomphenya amenewo, tithamanga molimba ndi manifesto imeneyo, chifukwa takhutira kuti zimene inuyo mumalonjeza ndi zimene mumazichita umboni wotili nawo. Kotero chimene mukusowekera timanenapo kuti zimenezi simunazikwanitse chifukwa chakuti inuyo ndi okonda ndale ayi, koma munazikwanitsa kuti inuyo timati ndinu munthu wabwino, munthu wabwino amene mmaganizira anthu anu, amene mukamagona nthawi zonse wina akamavutika ndi njala inuyo mmavutika ndi zimenezo. Ndiye timati mwakwanitsa zonse zija chifukwa kuti kumtima kwanu mumaganizira m'Malawi nthawi zonse ndinu munthu wabwino. Tibwereze chimenechi. Chimene ife tikupempha ngati anyamata anu ndi chopempha ana anu akuno kumpoto kuti nawonso akhale anthu abwino, akhale anthu oganiza bwino. Kuganiza bwino ndi kuchita zinthu zokomera anthu anu. Kotero atsogoleri, kaya ndi mafumu, kaya ndi anthu andale, kaya ndi amipingo, kaya ndi amabungwe, tiyeni tikhale anthu oganiza bwino. Kuganiza bwino kwake kotsogoza zinthu zimene amafuna Malawi makamaka chigawo chakuno. Pamene mukhala nawo anthu auzeni molimba mtima mwa umboni kuti tikuti Lazarus Chakwera ndi munthu wabwino, chifukwa tikaona boda ije kumangidwa ukaronga akumangayo ndi Chakwerayo. Mwauze kuti Lazarus Chakwera ndi munthu wabwino, chifukwa nyumba za polisi zikumangidwa zija akumangayo ndi Chakwerayo. Mwauze mukakhala nawo anthu anu kuti Lazarus Chakwera ndi munthu wabwino, chifukwa zipatala zija akumangayo ndi Lazarus Chakwera. Afotokozereni kuti tikuyamika chifukwa chakuti kayang'ana ku chipatala makina a MRI aja kumzuzu kuno abwera Chakwerayo. Timaona mu newspaper kuti tsopano ampatsa kuti adzayike dialysis machine kunoko kumzuzu akupanga zimenezo Chakwerayo. Mwafotokozere kuti kuja kokhazikitsa kuti madzi aukhondo anthu adzimwa madzi aukhondo kuchigawo chino chakumpoto akupanga zimenezo Chakwerayo. Ndiye mukakhala ngati mukuyankhula mwa mtundu umenewo ndiye kuti inuyo ndinu anthu oganiza bwino kwambiri, chifukwa ife timadziwa kuti anthu achigawo chakumpoto ndi anthu oganiza bwino kwambiri.
a president pomayankhula zimenezi ndipemphenso atsogoleri kuno mwafotokozere wanthu kuti mkwiyo tisamapatsirane, mkwiyo tisamapatsirane. Ifeyo zimene tikunenazi kuti mwazipanga mogwirizana ndi ana enanso akumpoto kuno amene akhulupirira masomphenya anu kuyambira mu 2019. Koma pakudutsa pa nthawi wana wena amapezeka kuti amatsogoza zofuna zawo osakhala zofuna za mpoto yonse. Kukhala munthu odziwa kuyankhula kapena chitumbuka sikukhala munthu wokonda kumpoto, koma kukhala odziwa zimene ana akumpoto akufuna ndi kuwapangira zimenezozo, ameneyo ndi wakumpoto weniweni. Munthu amene amayenda nanu limodzi ndi cholinga chakuti mumpatse mipando kapena iye adzilemeretse akapanda kupeza zimenezo nathawa, ameneyo si wakumpoto, si wakonda ana anu. Ameneyo amafuna zake za iyeyo. Pomaliza tipemphabe atsogoleri pomayankhula paja nkhani zija fotokozaninso kuti zimene mwakumana nazo ana akumpoto kayerekera ija imene anthu adapanga nkungotengatenga ndalama nkusiya chidzenje kumapita adapangana anthu andale. Afotokozereni zimenezo, mudziwafotokozera wanthu kuti a president azimva anthuwa kuti ngakhale quota system iji chinali chiganizo cha anthu andale ndipo wachotsa nchakwerayo. Afotokozereni anthu kuti ngakhale kuphedwa kwa ana 20 aja pa July 20 paja anapanga chiganizo chimenechi ndi anthu andale amene samakonda chigawo chino. Zimenezi mukukonza ndinuyo President Lazarus Chakwera. Kotero anthu akumpoto imvanichi, president ndi ameneyi, boma ndi limeneyi, yenda naye ni President Chakwera. Ife tiyenda nsanje mpaka Chitipa, Likoma mpaka Mchinji kwauza Malawi kuti zoona zenizeni pa zofuna za Malawi utsogoleri umene tikufunawo ifeyo ndi umene wa Lazarus Chakwera. Ambuye akudalitseni. Thank you so much Yewo Chomene. Dada Moses Konkuyu also ni nduna ya kuona za information mautenga taonga Chomene for speshi mwewemi ndipo nchizigamo mpindu vinandi hivyo vukumba kuti nileke kuwelezaso yae mwaichi mteme wa mama mteme mbotosha kufuma kulumpi ilipo. Okay, wangu tupalila kuti mbotosha afika pala palije ilipo palije bahonala munozikekere lulolwilo mungakilira tupasi hapo ifoja nyengo kilani tupasi kuti pala wala wakumala na mweso mbwe mukunjira mukale mugia kweneso skefa get ready pala skefa wakumala tizamse mchema Secretary General wa Spani cha Malawi Congress Party Dada Chimwendo Banda kuti watiyo yiske.